Want more food, Rina? No, mi nuh want no more. It's too well. Where fi yuh food deh? Tighter. Till when it done. Oh, yuh know. Catch a cock. Dem a done building, yuh know. Laundry block a done building, yuh know. Laundry block a done building. Yuh boss lady a look fi yuh, yuh know. Yuh boss lady, yuh know, one in deh, yuh know. Mi know, I'm a school, get to where she get every day. Oh, hold on. Everybody is going to be. Why yuh think about it? A di fowl dem pick up di Di pot dem up deh, and yuh mother fowl dem a fly up it, turn over di pot. Di man a go on, him give paper? With di food in yah. Yeah. Mi nuh tek nothing from dem. Last time I give him seh mad, him seh mi get everything. Yuh haffi keep dat and nuh get nothing. Done block di building block up, yuh know. A just lintel and next two a block, yuh know. Go my side. Yuh can't stop tomorrow. Next day, mother seh nah come, come Thursday. Box up di lintel. Cast and put on di block same time on top of it. Same time, everybody. Things going on. So we just organize it, it board up. Now di floor. When I do di floor Sunday. Yeah. Yeah. Have dump up fi go and set. That man seh him want di work, yuh know. Oh. What? Yuh dump it up? Kitchen, no? Yuh can give mi, mi can eat a food, man. Kitchen. Mi, unu have a pit a deal already, mi can give yuh. Go find out how much mi charge, oh. Tell him fi come look. We nuh want no, tell him seh a charity, mi just, yuh know fi talk to him, mi nuh haffi tell him what fi seh. Kitchen. Mek somebody over here eat look at fruit, yuh know? Mek somebody over here get some of di blessing too. Yuh know, a likkle supermarket work. Where? Down a Morant Bay, inna Jung supermarket. Pack bag. Dem want mi. But dem want yuh to go? But mi nuh want dem work mi too much. 'Cause mi nuh young. Mi nuh young. 'Cause when yuh work pon dem place, yuh can't get no time fi rest, yuh know. Yeah, man. Plenty a reasonable price. Yuh haffi send mi time when yuh ready. Yuh come give mi a hand. Who dat? Dem want mi go when dem a come a mi. Oh. Yagi, a labour, Yagi, no labour right. Eh? Yagi. Yeah. Him seh when unu ready, him a come give a hand down deh. And him a what? Yagi no labour right. Labourer, no labour, labourer. Mason. Yeah, him a mason. And him a no labourer, and him labourer. Work down deh when Dean, yuh know. Oh. And him seh too down deh bad, mi fi mek unu fix mi up good. 'Cause long time dat house deh good. We a fix yuh up, man. Nuh worry yuhself. We a nice yuh up, man. Nuh worry yuhself. We a tek yuh out a kaya and give yuh something nice. We a tek out dem box dem weh deh inna di inside this evening, yuh hear? Dem mi want. You can mek keep people smiling, dem love yuh. You keep dem smiling, so dem love yuh. So dem nuh have a problem fi, yuh know, help yuh. But mi haffi wrap up all a dem something weh mi a do. Wrap up this, Uncle Gregory. Small dem, a go put it to a living condition where yuh can, yuh know. What yuh seh? What yuh seh? Yuh seh in di right side, yeah, but a my project, 'cause mi start it. Yuh know? Nah, paint it. No, we just have give him a living condition. Flash render, put in window and door. Di other side, di other side can come in, come together and paint it fi dem. Paint it fi him. Yeah, done cast a batten. Di batten done cast already? Yeah, remember di bathroom dem doing. Yeah. And leave window and door and left him. Watch out in house back. And I ain't gonna, I want to say I treat him bad. And him going still a beg 1,000 dollar. Yeah. Like seh, what the fuck, man? I don't know some people know. I don't lie. Mek mi over measure the window. And go, and yuh put the mortar and I work one day. Put it in the window, yeah. Window, door, everything. Give it, tell it done. Yeah, hit this in everything and paint it up and everything. We are dropping the fittings dem. Yeah. Bathroom, everything. Yeah. And left it. Yeah. Yuh can bathe and flush him toilet. And done with him. As mi tell yuh, yuh haffi do like Auntie Dana. Auntie Dana come and a man a do problem. Auntie Dana call him. And seh, "Listen, this is weh mi reach. This is the amount of money him send mi. Done with it. See number yah. Mi nuh want help, mi nuh help him. Mi can't tek no more problem wid mi and this." Yeah. A so yuh haffi do something like Auntie Dana. Step in and tell the people. Sister Sharon a come fi food deh, oh. Ready? Yeah? Sister Sharon, but him big belly gone down. Sister Sharon, weh belly deh have deh? Him a broke it down, him a cut it down. Broke down. Yeah, Sister Sharon, give mi a plate. Sister Sharon belly, big belly gone down. Yuh see that, Serena? Yeah? Yuh sit down and watch some something, people think seh yuh nuh have nothing, yuh know. That's what mi tell yuh. Mi sitting fi drink now. And yuh nuh want the cold drink? No, the cold tek time a come off now. It now we hard the cold. The cold ice. The cold ice something sitting deh drink. Taita come fi yuh food. Taita. A nuh bread yuh eat this morning, yuh nuh hungry. Taita a work, man. Taita pass block give dem. Dem soon done. Calberto! Calbert. Calberto! Yeah, come look food. No, dem nuh like rest and eat when concrete deh pon board. Dem like clear it off. Dem nuh eat. Dem food, yuh fi put down yuh food careless. Yuh remember last week weh one a dem do? When jump up and pick out piece a yuh meat. Yuh haffi drive dem. Lord God. Dem terrible. Boss, I'm start the season. Start the season. 20,000? That's about how much it is. That's about 140. No, sir, no, sir. 20 a reasonable price. A whole heap a work that, yuh know. I mean, I said the same man I can something from, 'cause yuh seh reasonable. Yeah. But then the next man will protect from me. Yeah. Yeah, and he sell mi fish and reasonable too. All the pain and suffering. Yeah. Damar, your phone. Your phone. Your phone. Yes, sir. No, no, Lamar. No, Lamar phone him give mi fi hold. Oh. But mi put it down to mi and no, Lamar voice. Kelly, come. Yes, I think one fi two. Are yuh bredrin deh? Two mi a eat, mi put it down here so. What's up, man? Fi drink now. Nick, Tifa, pass Arizona deh inna di car. Martha, Martha, Martha. Mi nuh fi Arizona, yuh give mi fi Mi can drink the cold drinks. You can drink the cold drinks. The Arizona hot. You want something to wash off the rice off of your tummy? Yes. Mi want the cold fi left, mi man. Tell you, just go and drink the medicine. Yes, yes, the cold medicine. When mi go down, mi drink some. If I can drink the cold, it kinda cold. Come on, then, cut the plate. Come on, then, cut the plate. Take him one of the cup. Dem clean? Yeah, man, a new cup dem. Oh, okay. Tek out di chain out a yuh mouth, nuh, Tifa. Oh, yuh a try di chain weh round yuh neck. No, go dilute it. Weh yuh a do? Dilute it. A di cold sitten yuh a put in deh, Fergie? It a dilute, this hot. So mi a put likkle bit. What, Waggy?